Фоммутун көрүөххэ, киэргэнэн аҕай олоробун. Санаабар киэргэнэн аҕай олоробун. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрим, көрөн олорооччум. Уонна кэнники эмиэ көрүөхпүт дии. Дьэ, үгэспинэн, оттон бастаан бэйэбин билиһиннэрэбин. Туйаара Жиркова, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын. Кэнники билбэт, көрбөт көрөөччүлэргэ бэйэбин билиһиннэрдим ити аата. Түөрт оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун, билигин дьэ бу күлүмүрдээн үөрэн-көтөн Амбассадор Академии диэн ааттаах уоллаах интернет нөҥүө үлэлиир киһи буолан олоробун. Уонна бу маннык эфир оттон уопсайынан туохха урут Инстаграмҥа эфирдиир эбит, кэпсиир ипсиир эбит буоллахпына, бу билигин Ютубка көһөммүн Төһө даҕаны көрөөччүм аҕыйах буоллар да, төһө даҕаны били Инстаграм курдук наһаа киэҥи хаппатарбын даҕаны олох син биир биир көрөөччү буоллун, олох даҕаны суох да буоллун да син биир били хонуммун этэн кэпсээн хаалларабын. Манна кэпсээммин уопсайынан бэйэм тугу өйдүүрбүн, бу өйбүн-санаабын, толкуйдарбын үллэстэр идэлээхпин сөп. Сөп буоллун, хөтөҕөй буоллун, оттон бэйэм киэнэ диэн туох кэнники бэйэм даҕаны анализтанан иһин Бу холобура кэмҥэ мин туох өйдөөх-санаалаах эбиппиний дэтииргэ наада курдук буолар эбит. Аһа, кэн урукку урут ыыппыт эфирдарбын иһин иһиттэхпинэ, аа, холобура хайдах таһымҥа сылдьарбын, өссө тугум сиикэйин игин аа, сыаналанарбар, аа, ырыттарбар наада буолар эбит сөп. Онон буллаҕын оттон аа Бэйэбэр да туһалаах, эһиэхэ да туһалаах буоллун диэн тураммын кэпсээммин саҕалыыбын. Сөп. Онтон дьэ бу Академия успех вместе диэн аптаах дойду туһунан оттон наһаа элбэҕи кэпсии сатыыбын, хайыы сатыыбын, дьоҥҥо тиэрдэ сатыыбын. Онуоха туран буоллаҕына бу ахсынньы Иккис, үһүс, төрдүс күннэригэр биһиги улахан олох сыалай делегациянан бу биһи академиябыт, системабыт саамай улахан тэрээһинигэр баран кэллибит. Аан дойду таһымнаах тренинг буолла. Биһи наставникпыт Андрей Артурович Шабура салалтатынан уонна Турне по городам биллэриллибитэ Казахстаҥҥа икки куоракка уонна Россияҕа Москваҕа уонна Иркутскайга кэлэн түмүктээһин буолла. Онно дьэ наһаа үөрэн-көтөн олоробун, астынан олоробун, долгуйан олоробун, үлэм түмүгэ көстөн да урут Аан бастаан мин итинник тэрээһиннэргэ соҕотоҕун иҥэ сылдьыбыт эбит буоллахпына, быһырыыга олох чэ саха эриттэн быһа холоон атын хамаандалары кытта алта уонча буолан сырыттыбыт. Нерюнгри игин хамаандата баар этэ, уонна атын хамаандалар эмиэ бааллар этэ. Уонна оттон биһи хамаандабытыттан төрдөн буолан сырыттыбыт оҕолуун-уруулуун. Оттон олох дьону сөхтөрөн кэллибит, наставникпыт салайааччы салайааччыларбыт да сөхтүлэр, Саха сирэ хайдах курдук биһиги бу Якутия сплоченнайбытын Элбэхпитин, аһаа, уонна хайдах курдук бу биһи били нууччалыы эттэххэ щедрая душа да бэлэхтээх, туһахтаах тиийэн уонна бу биһи Сахабыт сирин хайдах курдук таптыырбытын, омукпутунан киэн туттарбытын олох дьэ көрдөрөн кэллибит. Онтон Испанияттан кытта бааллар этэ. Ирина Музыкантова хамаандата инньэ гынан аан дойду таһымыгар эмиэ оттон сахабытын өрө тутан көрдөрөн дьону көрөн, истэн кэллибит. Онуттан киэбирии диэн суолтаҕа эппэппин, уопсайынан ханна ханна сылдьабыт даҕаны уопсайынан бу бэйэбит республикабыт, бэйэбит дойдубут, бэйэбит омукпут, тылбыт-өспүт, культурабытын пропагандалыырга эмиэ бэйэбит кыра кылааппытын киллэрдибит дии саныыбын. Сөп. Уонна Оттон саамай үчүгэйэ диэн манна биһи оҕолор да сырыттылар, эдэр оҕо кыргыт эдэр оҕолор да сырыттылар, оскуола оҕолоро саастаах аҕа аҕа саастаахтар да сырыттылар уонна холобура биир киһи кэннигэр оттон кырата биир киһи баар да, онон бу түөрдэн киһи түөрдэн киһи хараҕа Кулгааҕа аҕыһан киһи буоллаҕа дьэ чуолкай, ол чуолкай иһэ. Холобура, син биир семьяттан сүпсүлгэн ийэлэрэ Иркутскайга барар, Байкалга барар, дьэ ол кими шоуралара, туох айылаах академията диэн аһа приветтэрин кыргыттар иһин биир көрөн-истэн, иһин биир өйгө-санааҕа хаалар буоллаҕа онон буоллаҕына олох туох даҕаны түмүгэ өссө бу ырыабыт түмүгэ өссө кэҥиэҕэ, дириҥиэҕэ, киэҥ киэҥ эйгэни бүтүн Саха сирин ону ааһан Россияҕа даҕаны омук сиригэр даҕаны тахсыаҕа диэн бу долгун манан бу холобур сылдьан бүт кэллибит бүттүбүт аһа диэн буолбатах дьэ үлэбит хамнаспыт дьаһаҕаланар диэн аһа Ити тэҥнээһин курдук эттим дии. Оттон бастакы тренермар биһи иккиэ буолан сылдьыбыппыт. Дьиҥинэтэ аһаа иккиэ буолан сылдьыбыппыт гынан баран оттон ол бииргэ сылдьыбыт кыыһым туораабыта, үлэттэн-хамнастан туораан хаалбыта, хомойуох иһин аһаа ону Дьэ ону ол диэбэккэ оттон арай олоххо арааһынай буолар буоллаҕа дии, ким барыта туспа бэйэтэ бырааптаах, туспа өйдөөх-санаалаах, ону ол онно сырыттын даҕаны үйэн тухары онно сылдьыахтааххын игин диэн буолбатах, киһи бэйэтэ талар, бэйэтин олоҕун, суолун, онон буоллаҕына онтон иккистээн барыыга буоллаҕына соҕотоҕун сылдьыбытым, үһүстээн барыыга Казахстаҥҥа оччолорго батта былырыын Нур-Султан куоракка так командабыттан төрдүө буола сылдьыппыт оҕолуун-уруулуун онтон быһырыыга олох онтукайбыт түөрдэн буолан олох просто бэйэм даҕаны соһуйдум наһаа астынным үөрдүм-көттүм уонна кыргыттар маладьыастар олох бile Мин бастакы ыһырыыларбар холобура баал бэйэбэр көҥүллэммэтэх эбит буоллахпына да, бу кыргыттар быһырыыга олох туохха бастакы ыһырыылара үксүбүт уонна баалга сылдьан кэллилэр һэ түмүктүүр хаамай улахан тэрээһиҥҥэ хаамай суолталаах тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллилэр олох наһаа маладьыастар олох киэн туттабын Уопсайынан киһи бэйэтин сэнэниэ уонна намтатыныа суохтаах эбит диэн олох чуолкай түмүккэ кэллим. Биһиги буоллаҕына холобура семинар бэйэбин намтатынан таххар эбиппин сөп. Дьиҥэр киһи бэйэтин өйүнэн-санаатынан улаханы, киэҥи төһөнү баҕарар кыайан сөп эбит. Өйгүнэн-санааҕынан көҥүллэннэххинэ, эйиэхэ аан дойду аартыктара барыта аһаҕас буолаллар эбит. Мин буоллаҕына, дьэ ол дэриэбинэ чүөчэтэ диэн наар оннук бэйэбэр оннук туох эрэ ол дэриэбинэҕэ олорор буоллум даҕаны миэхэ барыта аан олох олох суола барыта хабыллан бу дэриэбинэ эрэ иһинээҕи ыырынан сылдьыахтаахпын диэн өйдөбүл наһаа күүскэ олорон хаалбыт эбит. Олох туох установка диэн диэн нууччалыы өйдөбүл ону ол аата мин холобур дэриэбинэҕэ улааппыппын дьонум эмиэ дэриэбинэҕэ улааппыттар дэриэбинэ олохтоохторо да кэргэним эмиэ дэриэбинэ бэйэм эмиэ дэриэбинэҕэ оттон олордохпут чүтүөт оҕолоноон иҥин уонна ол быыкайкаан маннык дэриэбинэ ыырынан олорон хаалымыахха наада эбит. Бу билигин аан дойду барыта интернекка көстө дии. Маннык үйэ кэлбитин туһанан бу интернети сөпкө туһанан бэйэҕин олох хааччахтаабаккаҕын эрэ маннык улахан кыаҕы биэрэр бу Академия успех вместе диэн инструмены илиигэр тутан олороҥҥун олох бэйэҕин. Туох да иһин олох маннык кып-кыра араамаҕа олох тутумуохха наада эбит. Биһи мэйиибит таһыма наһаа кыра буолар эбит. Аһа. Кып-кыра буолар эбит. Дьиҥэр буолан киһи мэйиитэ олох били маннык төһөнү баҕарар киһи холобура ситиһиэн сөп эбит сөп. Биһи буоллаҕына оннук. Ээ, дьэ ол мин кыра киһи туох эрэ диэхтэрэ диэн күлүү гыныахтара диэн да сыыһа тутугура хаҥарыам, хайдах эрэ сыыһа ону-маны кэтиэм, таҥныам эҥин диэбит курдук да дьоннор наһаа маанылара буолуо диэччи Боростуой даҕаны бэрт кыракый даҕаны туохтан итинник бэйэбэр ограничение оҥостон кэбиһэр эбиппин. Оннук гынаммын наһаа элбэх бириэмэбин сүтэрбиппин. Мин дьиҥинэтэ хара маҥнайгыттан көстүбэрий хара маҥнайгыттан итинник холобура мышлением киэҥ гинэ эбитэ буоллар билигин олох атын хартыына буолуо эбит. Ити зал барыта баҕар тобус толору Мин да хамаандам буолуон сөп эбит диэбит курдук өйдөбүлгэ кэллим. Ити благоустройствобут тыаһыыр соһуйааххытый. Һэ? Ол иһин олох, олох ни в коем случае нууччалыы ни в коем случае нельзя себя ограничивать эбит. Аха. Кытаатаҥҥыт төһө кыалларынан били биһи шоурабыт этэр дии наставникпыт Как действуешь, как мыслишь, так и живешь диэн да? Как мыслишь, так и действуешь. Как действуешь, так и живешь диэн. Кырдьык оннук аһа. Мин онно элбэх времени бүтэрбиппин, возможно бүтэрбиппин. Гынан баран хаама үчүгэй диэн мин наставник бар, система бар, бүппэтэх уонна Эрэлим бүппэтэх уонна холобура арааһынай харгыстары да көрүстэрбин, олох инним хоту баран испиппин, баран испиппин, сыыһа-халты оҥоро-оҥоробун, баран испиппин, баран испиппин. Онон бэйэм бэйэбин эмиэ хайҕанабын. Себя не похвалишь, никто не похвалит диэн да. Самое главное, это системабыттан тахсан хаалбатахпын, бэйэбин бэйэбин таҥнарбаппын, баҕа санаабын таҥнарбатахпын диэн. Сөп. Туохха бу маннык маҕан футболкалаах, сыалай хама это барыахпыт иннинэ биллэн турар оттон планеркалаан, хайаан, били сүбэни холбоон дии биир, биир төбөтөөҕөр оттон 100 төбө быдан буоллаҕа дии 100 сүбэ диэбит курдук үчүгэй баайда кыргыттар сүбэ-ама буолан, көмө-ньымай буолан, наһаа үчүгэйдик маннык бары маҥан футболканан, бу саҥа корпорациябыт аатын бэчээттэтэн, бу маннык бэйэбит былаахпыт былаатынан ээ дьүһүнүнэн маннык платочек оҥостон, бу манна бу оһуора эмиэ барыта суолталаах, бу оһуор үс өттүгэр маннык оһуордаах бу буоллаҕына правильное верное решение диэн уонна оттон харысхал бэлиэтэ бу маннык бу манныкпытын кэтэн үчүгэй баата хаартыскаҕа түстүбүт холобура да киһиргиир буоллахпыт дьэ аны атын хамаандаларга маннык холобура һуох этэ диэн олох биһигини олох туох эрэ курдук көрөллөр көрдүлэр иһиттилэр сыаналаатылар аны туран буллаҕына баалга оттон үксүбүт олох сахалыы симэхпитин кэтэн ону ааһан сахалыы таҥаспытын таҥнаан наһаа үчүгэйдик кыргыттар оҥостон аай тиийбиттэр олох наһаа үчүгэй онно эмиэ олох просто атын омуктар көрө-көрөлөр хайыыллар аһа онуттан ити саха сахабыт таҥаһа оттон араҥаччылыыр харыстыыр бу симэхтэрбит да сахалыырбыт харыстыыр Син биир арааһынай дьоннор бааллар, экран да нөҥүө тыһыынчанан киһи көрөр, онуттан били харыстабыл, араҥаччы, харысхал буоллун диэммит олох сахалыыбытын кэтэ сырыттыбыт, төһө кыалларынан көмүскэнэн да уонна Уопсайынан, сахалыы таҥнан тиийбиппит олох үчүгэй, оһуобай баҕайы буолла. Оннуттан эҕэрдэ тылбытыгар эмиэ кыра саха элеменнардаах тын улахан бэлэмэ да суох буоларбыт эҕэрдэ тылбытын тиэрдэн, аны лидердарбытыгар эмиэ бэлэх-туһах туттаран, оннооҕор тоҥ балыкпытын, индигиркабытын игин тиксэрэммит, бэлэх быһыытынан тиксэрэммит туох даҕаны олох наһаа үчүгэйдик хайаатыбыт хамаандабытын көрдөрдүбүт, олох үчүгэй впечатлениелаах хааллылар, наһаа махтаннылар, олох у якутов широкая душа диэн туох бөҕө буоллулар, махтал бөҕө буоллулар, онуттан махтал диэбиккэ диэри оттон махталлаах сырыттахха аан барыта арыллан иһэр эбит да холобура ханнык баҕарар арыллыбат ааны киһи арыйан сөп эбит махтал махталлаах ырыттахха махталлаах уонна дьон туһугар тапталлаах ырыттахха барыта биһи туспутугар хайдах эрэ үчүгэй баайдык арыллан үлэлээн истэ биһи биһи диэки олох били туох удача успех диэбит курдук барыта хайдах эрэ оннук табыллан истэ бириэмэбитинэн даҕаны табылынныбыт үчүгэй баайдык барыта лып-лап олорон улахан хамаанда этэҥҥэ сылдьан кэллибит үчүгэй баайдык бары довольнай бөҕөбүт тиийдэ тиийээт оттон биир күн свободнай күн бэриммиппит ким ханна сылдьарынан диэн иккис күҥҥэ ол тренинг саҕаланыар диэри эмиэ бириэмэлээх этибит оттон ким бириэмэлээх туохтаан обзорнай экскурсияҕа сылдьаан диэн. Бу обзорнай экскурсияҕа мин тохтоон ааһыам эрэ иһэр. Ким баҕалаах сылдьыбыппыт, сырыттыбыт, онно буоллаҕына уопсайынан ханнык баҕарар оннооҕор кып-кыра дэриэбинэ дириҥ историялаах буолар. Онтуттан Иркутскай курдук куорат биллэн турар историята наһаа дириҥ, олох наһаа интэриэһинэй историялаах. Ханнык баҕарар куорат оннук. Ону буоллаҕына били сорох дьоннор маннык туохтууллар аа тоол Иркутскай Иркутскай диэн боп-боростуой куорат туох эрэ ити олох былыргы баайы куорат туохтаан сайдыы барбатах иһин диэбит курдук итинник туохтар киирэллэр өйдөбүл эмиэ баар. Онуттан Били ардаҕы көрөн туран икки дьон курдук дии. Биир киһи ардаҕы көрөн туран дьаабы буолла, батыраан буолла, инчэҕэй буолла, куһаҕан погода диэн көрөр. Онтон биир киһи буоллаҕына бу ардах түстэ, өҥ-быйаҥ буолла, от-мас үүнэр буолла диэн да бу сир-дойду ырааһырда гин диэн хараҕынан көрөн сыаналыыр дии. Ол курдук эмиэ Ол иһин буллаҕына төһө кыалларынан холобура иһин биир бэйэн олоххун бэйэҥ киэргэтэҕин кыратык даҕаны улаханнык даҕаны да бэйэн өйдөбүлгүнэн онон буллаҕына төһө кыалларынан инник һырыыларга бириэмэ ордорунан туох эрэ саҥаны билэн Билэн кэлээр, хотя бы куорат туохтан саҕаламмытый, хаһан саҕаламмытый эҥин диэн уопсай өйдөбүл ылан кэлэр наһаа үчүгэй. Биһи былырыын эдьиийбинээн эмиэ Новосибирскайга сылдьаммыт 2 чаас 2 чаастаах экскурсия атыласпыппыт уонна били бириэмэбит суох буолан түүн Киэһэ хойут баҕайы «Влюбиться в Новосибирск за 2 часа» диэн экскурсия атыыласпыппыт. Сиибинэн сылдьаннар үчүгэй баҕайытык гид кэпсиир, хаартыскаҕа түһэрэр. Ону уже холобура для кого-то Новосибирск вообще просто транзитный город так ааһан иһэн диэбит курдук хонор эрэ куорат. Онтон итинник оннооҕор оннук куораттан дьиэ курдук киһи холобура үчүгэйи булан ылар була для себя. Вот. Онон сорохтор оннук ырыттылар, экскурсиялаах, үчүгэй баайдык оҕолор Нерпинарийга ырыттылар. Нерпинарий диэн били Байкал оттон саамай туоҕа бренд буоллаҕа дии. Онно ырыттылар, сөҕөн-махтайан кэллилэр. Вот. Мгм. Дьэ оттон тренермытыгар киэһэ тиийэн ол олох наставникпытын көрсөн, бу саҥа корпорациябыт продукциябыт туоҕун клиническэй испытаниетын оҥорбут бырааһы истэн, элбэх саҥаны истэн оттон үөрэнэн, ылынан да уонна ити долларовай миллионер үөрэҕин биһиги бу академияҕа күн аайы босхолобут. Наһаа үчүгэй дии, бу биһи курдук боростуой дьоҥҥо олох улахан шанс бэриллэр диэбит курдук да манныктан олох аккаастанымыахха наада олох тутуһан баран дьиэххэ наада до конца до конца тутуһан үөрэнэн бу маннык үөрэхтэр олох вообще киһи сыаналаабат кыайан сыаналаахтар оннооҕор боростуой Боростуой психолог биир сеансы 3000 дии. Биһи буоллаҕына манна күн аайы доллары миллионертан таһымнаах дьоннорго үөрэнэбит. Вот сырыттыбыт, онтон уонна иккис күн эмиэ оттон тренинг халҕыыта эмиэ оттон Саҥа дьоҥҥо кырдьык сылаалаах, оннооҕор биһи ылайдыбыт эрээри, били баҕа санаабыт оччо, иччэ тиийэн баран олох хайаатар да до конца сылдьыахха диэн, онно барыта бириэмэнэн хаартыскаҕа түстүбүт, хайаатыбыт наставникпытын кытта. Ону оҕолорбут иһин наһаа үчүгэйдик тулуйан сырыттылар, маладьыастар. Хаастаах өттүлэрбит, аҕа хаастаах эдьиийдэрбит игин олох до конца сылдьан, олох советскай воспитаниеларын өссө төгүл дакаастаан диэбит курдук дии чуобаатык сырыттылар. Конечно, сылаалаах гынан баран бу биһи продукцияларбыт саҥа продукцияларбытын сии сырыттыбыт, уруккуларбытын да сии сырыттыбыт. Уоннаттан иччэ тиийэн бараммыт ол сылайдыбыт, элэйдибит диэхпит да дии, утуйа сатыахпыт да олох харса суохпутунан туох баарбытынан олох били ылына сатаатыбыт. Вот онон наһаа туһалаах сырыы буолла. О, баал, баал, баал олох киһи кыайан манна тылынан кыайан тиэрдибэт үчүгэйэ. Аһа, туох диэн Ити Астана баалын көрө-көрө да, Астана, конечно, Риксес президент Астана, президент сылдьар, хонор, тохтуур сирэ то кыраһыабай бөҕө буоллаҕа дии, заллара үрдүгэ, кыраһыабайа, сырдыга диэбит курдук да. Онтон Доренберг буоллаҕына, билин Иркутскайга буолбут зал били аныгылыы истииллээх туох диэн буолар эбитэ буолла, лофт дэнэр дуу, туох дэнэр дуу, оннук истииллээх зал. Оннуттан бастаан соһуйдулар быһыылаах этэ, хайдах эрэ атаах хараҥатын иҥин диэбит курдук да. Туох эрэ киирэн мэһэйдээн кэбистэ дии. Хайдах барара буолла. Онтон былаҕынан на самом деле ол били э, хаҕа буолбакка начинката буоллаҕа дии, начинката хаамай билэр. Э, биһи онно эмиэ ылыммыппыт. Уой, хайдахтаах курдук тыыннаах ырыаһыт иһиттибитий, Игорь Ясный диэн олох ханнык даҕаны инник итинник ыллыыр дьоннор бааллар эбит тутиахпытыгар диэри олох градский отдыхает наһаа үчүгэй ырыалары бэлэхтээтэ аҥардас ону да истэ барыахха сөп эбит остуолбут наһаа үчүгэй оформлениета бу Хаһан биһиэхэ итинник холобура барытын бэлэмнээн тоһуйбуттара диэбит курдук да ас кэлэ турар, наһаа үчүгэй оформлениелаах, оннооҕор боростуой да уугун бэйэҥ куттубаккын, барытын кэлэннэр бэйэлэрэ обслуживайдыыллар, голубой огонек курдук маны төгүрүк остуолларга олорон олорон эрэммит дьэ бырааһынньыктаатыбыт. Уоннаттан лидердар, туохтар бэйэлэрин тылларын-өстөрүн тиэртилэр, топ-лидердарбыт, партнердар да биһиги сыанаҕа таһаарардылар долгуйан хайдах эрэ гынан били кылгастык барда түргэнник-түргэнник дьэ онуттан санаабар бэйэм таһыммар үчүгэй баайдык хаҥардым дии санаатым оттон биллэн турар миэнэ буолан баран харах уулаах Света хоруйар барытын кутан биэрэннэр соһуппуттара дьэ оннук гыналлар аһаа барытын кутан биэрэллэр Туох диэммин оттон хуолтаҕа эппитим. Мин бу маннык төрдүс көрсүү, маннык таһымнаах төрдүс трениным буолла диэн уонна иккис эрэ баалым буолла диэн. Бастакы баалга бэйэм сылдьыбатаҕым, иккис баалга сылдьыбатаҕым, үһүс баалга Нур-Султаҥҥа былырыын сылдьыбытым, ол түмүгэр быйыл төрдүөн буолан кэлэн олоробут диэммин эппитим. Ол аата буоллаҕына баал суолтатын бэлиэтии сатаабытым. Олох Аны буоларга хайаатар даҕаны олох дьиэххэ наада диэн уонна бу кыргыттар партнерданыаххыт дии өссө бассар дьоннордонуоххут ону һоо мин баалга сылдьыбаппын эҥин диэтэхтэринэ олох ити мин эппит тылларбын хайаатар даҕаны тиэрдээрин диэххэ Онно олох били тыыннаах ньэҥир, тыыннаах энергия олох атын олох атын эбит. Тренин иин курдук буолбатах. Олох барыта маннык тапталынаан. Аа, мин аны хайыы тахсыыппар аны дьон ытаан. Санаа тахсан эппиппэр Андрей Артурович тахсан онтон миигин комментарийдаабыта. Мин тиэмабыттан оттон били маннык тирэнэн диэбит курдук да уопсайынан киһи туох диэн чудо света диэн хас биирдии киһи хатыламмат, хас биирдии киһи чудо света диэн бэйэҕитин сыаналаан, таптаан диэн ол аата кини этэр буоллаҕа дии. Өссө тугу эрэ тугу эрэ наһаа элбэҕи эппитэ. Долгуйан хааламмын олох үчүгэйдик тэстибэтэм гынан баран наһаа олох хаатар жалостливай баан музыка холбообуттара. Айкы бэйэм даҕаны олох долгуйан олох микрофоным маннык Киирибирээн халыбыраан аны онно холбообуттара аны били нууччалыы саҥарарым эмиэ как всегда диэбит. А так хадьахайан хаҥара үөрэммиппин ээ үөрэнэн эрэбин. Наһаа уруккум курдук наһаа олох сүрэҕим уһуллан тахсыах курдук буолбатаҕым. Ити обратная связь диэн чаттарга ыытар буоламмыт кэм тылыс туохтаан диэбит курдук сөллөн эрэр. Вот. Оннук, оннуттан вообще олох маккыраччы таабыт дьоннор бааллар үһү сураҕа залга оннук курдук холобура киһи туоҕа оонньуур, киһи эмоцията оонньуур. Били хас биирдии киһи таххан бэйэтин историятын кэпсээтэҕинэ били бэйэн олоҕун көстөр диэбит курдук аһаа через что ты прошла тугу тулуйан да тугу ыйыстаан сылдьарын игин туох сыыһаны алҕаһы оҥорбутун туох хайыыр көстөн кэлэр онтон долгуйаҕын холобура Аһа, холкутук аһаа, холкутук саҥа быдан холкутаабыппын аһаа, ити аата. Син биир харах уулаах. Ата кычык оннук ханаан ханаан кэлэҕин. Академия иннинэ хайдах этэй? Аһаа, билбэт дьоннорго хайыым маннык туох Итинник моменнарга туох көстөн кэлэр миэхэ били дойдубар да кыайан айаннаабат состояниелаах этим мин ээ. Биир бу Уус Алдан иһигэр олоробун, дойдум түүлээх, бэйэм бу кэргэн таххан Бэйдиҥэҕэ олоробун. Дойдубар барар финансовай состоянием көҥүллээбэт этэ. Миэхэ 1000 ордук хаччы, улахан хаччы курдук буолааччы. Уонна Бириэмэм да суох буолааччы да, көҥүллээбэттэр да этэ, дьиэм курдук аа эрэ онно дойдубар баран кэлэр миэхэ олох туора улахан сабыдыа курдук буолааччы. Эгэ кэлэн ол путешествие диэн кэлиэ дуу, эгэ кэлэн ол ханна эрэ муораҕа баран сынньанар диэн кэлиэ дуу, эгэ кэлэн туора ол ханна эрэ санаторийга баран сынньанар, эгэ республика да иһин көрбөккө сылдьаҕын буоллаҕа дии, киһилии аатырар кыыс Амманы да көрө илик этим. Аһаа, онтон бу академияҕа кэлэн бараммын, уу олох хаһан даҕаны сылдьыбатах, көрбөтөх дойдуларбын көрөн, сөҕөн-махтайан, бу республика иһиттэн ыллахпына да, ол кыыс Аммаҕа да сылдьыбытым, миэхэ улахан событие диэ. Холобура, ханнык баҕарар рестораҥҥа билигин киирэн аһыыбын да холкутук. Урут остолобуойга да киирэн аһаатаххына олоххо ханна эрэ буолааччыгын иһин диэбит курдуктар өйүөлээх сылдьыбаккын диэбит курдук аа. Ата хайдах баартан кэпсиибин олох кырдьыктыы этэбин. Эчи бу кэриэтэ тугу эрэ атыылаһыам иһин диэбит курдук буолааччы. Рестораҥҥа олох киирэн чэ ол биирдэ эмит аһаатаххына дьэ хаамын чэпчэкинэ диэх курдук аа ханна эрэ суобаһыргыыгын игин сүгүн даҕаны атласпыккын сүгүн даҕаны аһаабыккын да аһаабатах курдук сананан тахсаҕын иин диэбит курдук этэ. Ол барыта хараххар көстөн кэлэр. Буллаҕа дьэ. Анна буллаҕына туох аны олох били иэс тэтэрээтэ диэн баар дии. Айыы ай кыата оннукка тиийбэтэх киһим. Аһаа, хаттаан өссө тиийбэтэх киһи. Хассын туох буолар биллибэт була. Иэс тэтэрээти постоянный олохтооҕо этим олох наһаа куһаҕан буолааччы. Хара тэтэрээккэ уһуруллаҕын наар уонна сырыы аайы иэс көрдөһөр диэн куһаҕан буолааччы. Ну, куһаҕан состояние вообще. Туох эмиэ ол иэс ылаҕын да диэбит курдук ороҕор оннук буолааччы. Кыччык наар иэс ылаҕын булаа дии. Хамнаһан кэлэр, хамнаһан сыа кэлэр, иэскин төлүүгүн, аныска маҕаһыыҥҥа эмиэ эмиэ по новой эмиэ иэс, барыта иэс. Туора табаар атыылана кэллэҕинэ иэс биэрэллэр үһү дьэ, һуу дьэ ол иэс биэрэр куһахтана туора ылбыт киһи диэбит курдук да оннук иһин балаһыанньалар этэ. Төһө даҕаны холобура ол тэрилтэҕэ иккиэн үлэлии сырыттарбыт иһин даҕаны оннук этэ кыччык. Уонна уһун сайыҥҥа сынньаммаккын, син биир туора кып-кыра даҕаны төлөбүрдээх подработка булаҥҥын үлэлиигин. Биирдэ өйдөөбүтүм олох айын диэҥҥэ олох сынньамматаҕым ырааппыт этэ. Хайдах эрэ били наар хайдах эрэ гынан кредиттэрбин сайыҥҥы кредиттэрбин төлөөбүт киһи уонна били ордорунан школьнай базардаабыт киһи диэн хайдах эрэ оннуктаан постоянный стресс диэбит кып-кыра хаччыйыгар буккуллаах дьаҕам булаайы бэйэбит таһаатар финансовый иһин туохпут суох баҕалаах грамотнаспыт дьоннор наһаа үчүгэй кыра да хаччыны наһаа үчүгэйдик сыа-сым тутта сылдьаллар дии миэнэ буолан баран барыта хайдах эрэ буолааччы короче олох ити өттүгэр туох да үөрүйэҕим суох буолан иһин барытын сыыһа-халты диэбит курдук хайаабыппын Онтуйум онтон били барыта кэһэлтэ буолан, кэһэлтэ буолан, онтуйум барыта боль буолан олох маннык хаалан хаалар буоллаҕа дии. Олох онно онтуйгун таарыйтараҕын. Ол хас туох аайы дьон эмиэ туран Андрей Артуровичка махтаннахтарын иһин аайы ол кинилэр эмоцияларын өйдүүгүн буоллаҕа дии. Бэйэҕин кытта тэҥниигин быһыылаах подсознательно уонна эмиэ долгуйан киирэн бараҕын дьиэ курдук. Аһаа. Вот. Оттон наһаа элбэх чудо диэн вообще бу академияҕа кэлиэххиттэн арааһынай чудо бөҕөтө буолар. Онуттан билигин кэпсээтэхпинэ төрүт бүппэппин. Ол туһунан оттон балачча эмиэ тэһин кэпсии сатыыбын. Бу бүгүн буоллаҕына оттон бу Байкал дии. Байкал хонугун кэпсиэхтээхпин. Ити баар эмиэ долгуйбутум хайаабыт барыстыгынан. Мин курдук долгуйааччы онно элбэх, мин эрэ буолбатах. Потому что мин балаһыанньам диэн өссө цветочки буоллаҕа дии. Вообще страшнай туохтартан турар дьоннор бааллар, проблематтан бэттэх кэлэр дьоннор бааллар. Хайдах да махтаныахтарын билбэттэр вообще холобура Андрей Артуровичка. Маны бу, бу маннык систиэмэни айаҥҥын биһигини абыраатын диэннэр оттон махтаналлар була дьоннор. Вот. Онно биһи оттон эмиэ оттон легендарнай диэн буолар буоллаҕа уже Кылгаевтар эмиэ Тааттаттан, Ытык Күөлтэн кинилэр историялара эмиэ наһаа элбэх киһини долгутта. Оннооҕор Шоһурабытын бэйэтин сөхтөрдө. Ыарахан туохтан Ыарахан диагнозтан бэттэх кэлэн диэм, ама буолан холобура наһаа махтаналлар, онно ол махталларын этэ тиийдэхтэрэ дьэ Иркутскайга, Байкалга онно онуттан бар дьон барыта көрөн турдахтарына хайаатылар онно киһи барыта толкуйда кырдьык уонна ол. Оттон туох диэххэ сөбүй, тэрээһин сүрүн геройдара да буоллулар диэххэ сөп эбит. Вот Оттон ол барыта эн нөҥүө маннык ааспытыгар эмиэ долгуйаҕын аҕай тэбистэҥҥэ туох холобура бу таах мээнэ бу сири-буору бааһырда сылдьыбат эбиппин диэн дии киһи эмиэ хайыыр бэйэтигэр эмиэ туох ылынар уверенность ылынар уонна бу маннык историялар элбиэхтэрин наһаа баҕараҕын да дьоннор холобура олохторун тупсарыахтарын наһаа баҕараҕын итэҕэйиэхтэрин баҕараҕын эрэниэхтэрин баҕараҕын уонна олох тутуһан бу академияттан олох барбакка сылдьыахтарын баҕараҕын тубустар тупсан иһиэхтэрин баҕараҕын, хайдыахтарын баҕараҕын дии. Онуттан кими даҕаны олох били маннык күүспүтүнэн кэлэн аҕалан кэлгийбэппит буоллаҕа диэн. Дьон бэйэтэ эйиэхэ итэҕэйэн, дьон бэйэтэ эйигин ылынан, кэлэн итинник тупсан Саҥаны көрөн, билэн, үөрдэхтэринэ, көттөхтөрүнэ игин просто дьол туруга кэлэр. Наһаа үчүгэй олох. Ол иһин наһаа элбэх киһи биһи академиябытын билиэхпитин наһаа баҕарабыт олох. Ону дьоннор кэпсээтэхпитинэ була хайыылларый, туора лохотрон, туох эрэ Дьэ ол интернет бизнес диэн тылы истэн бараннар олох бүтүн пахай-пахай олох аһа туох эрэ пирамида, туох эрэ туох чэ сымыйа чүчүөчэ курдук олох туох эрэ мошенница курдук саныыллар. Сразу бүөлэнэн кэбиһэллэр. Аа бүттүбүт. Аһа. Онтон бу миэхэ итэҕэйэн, эрэнэн, партнер буолан доруобуйалара тупсубут, олохторо тупсубут дьон баарын көрө-көрө олох просто сүрэҕин үөрэр. Вот. Уонна олох киһи барыта ону билиэн наһаа баҕараҕын маннык Эн били туох буола буолбуккуттан, проводник буолбуккуттан буолбуккуттан дьоллоноргун бу партнердарым эмиэ билиэхтэрин наһаа баҕарабын. Ол иһин олох кыргыттар туохтаабаккаҕыт туора этиэхтэрэ диэн олох вообще итини умнан кэбиһин олох ээ бааргыттан суоххутунан олох дьоҥҥо тиэрдэ сатаа. Ханнык баҕарар ньыманан сиринэн да буоллун, утары кэпсээн да буоллун, бу маннык бу интернет нөҥүө да буоллун, тэмин үксүн наар прямой эфирдарынан ити туохтаатым быһыылаахчы дьон интэриэһин таттым быһыыта Инстаграм киһини үлэлиир эрдэҕинэ Ким тугу сатыырынан диэммин ити ити сатыыбын холобура ким эрэ наар били обычный сетевой курдук сиринэн офистанаан иҥинэн үлэлиир, ким эрэ бу маннык бу прямой эфирдарынан, ким эрэ наар постарынан эҥин дьиэ курдук да ким эрэ наар коллегаларыгар, ким эрэ наар аймахтарыгар Олох хайдах хатанарынан, онон даҕаны, манан даҕаны туох үүт-хайаҕас көстөрүнэн оҕо дьоммутугар, сэргэбитигэр, сахаларга тиэрдэ сатыахха наада, бу маннык баар диэн. Уонна оттон итэҕэйбэт буоллахтарына итэҕэйбэттэр, хайыыр да кыах суох, өссө үөҕэн туруохтара, күлүү гынан туруохтара. Онто ол буоллаҕына биһи специфика нашей работы оннуга суох Биһи үлэбит хатаммат син биирсэт. Онон обычное, билет обычное явление курдук ылына-ылынаҕыт үөрэн, көтөн бу хайдахтаах курдук үчүгэй академияҕа сылдьарбытынан киэн тутта-тутта олох үөрэ-үөрэ үлэлиэххэ наада. Вот, дьэ, баалбыт туран буоллаҕына сарсыарда алтааллы буолла этэ дуу. Мин бириэмэни да билбэккэ хааллым. Саҥа продукцияларбыт Итиччэ киһиэхэ сэниэ биэрэллэр дуу, эбэтэр үөрүүбүт оччо буолан дуу, эбэтэр наһаа үчүгэй бииртэн биир били бырааһынньык туоллара ухханыгар буолан дуу, вообще бириэмэни билбэккэ хааллым олох. Баалга особенно. Чаас алта диэбиттэригэр соһуйан. Вот. Дьэ, туохпут бүтэн, онтон ол быһыгар үлэлиибит, сакаастарбыт, дии саҥа проекпыт, саҥа продукцияларыгар отказ бөҕө киирэр. Ол ааҕыыта, уоттааһына дьиэбит курдук чай арааһынай түбүк-табык быыһыгар үстүү, түөртүү чаас утуйар ыттыбыт, сүрдээҕин толуйдубут диэххэ да уонна саамай өттүн бүтэһик күммүтүгэр саамай били баҕарбыт баҕа санаабыт туолан дьэ баай күөлбүтүгэр айаннаатыбыт. Олох улахан баҕайы Икарус диэн автобуска олорон биэһэн хас эрэ миэстэлээх автобуска олороммут дьэ Байкалбытыгар айаннаатыбыт. Иркутскайтан Байкал бу турар эбит бу турар балтараа чаас айаннаатыбыт дуу чаас буолуо сүүрдэн биэс мүнүүтэ айаннаан Листвянка диэн дэриэбинэҕэ тиийэҕин туристическай дэриэбинэҕэ дьоҥҥо тиийэҥҥин Байкалы көрөн олох күүс-уох ылынан олох тоҥмокко сытар эбит уонна алаадьыбытынан аһатан курсуйуо да буоллар миэнэ наан ырыттык курсуйан хаалбыт этэ. Чэ буолуо ананан тиийбит ас син биир били бэйэн үтүө бэйэн баҕаһын ааҕыттан оҥордоҕун дии. Онон чэ буоллун диэммин Байкалы аһатан, хомустаан, хомустаабытым, баҕаһын аабын саныы-саныыбын. Уонна өссө онно продавецтар эппиттэрэ Тохчин, как же вам повезло, сегодня очень солнечно диэбиттэрэ. Кырдьык оннук этэ. Күн бөҕө. Аны булаҕын автобуһунан маннык айаннаан истэххэ олох били мастары уппуһуттаар дии уонна били Ангара паара били Ангара диэн Остинан Байкал Байкалга өҥ дьылларга өссө оттон үс сүүстэн тахха дииллэр эбит сөп. Онтон ол гиит этэринэн өҥ дьылларга били уулаах хардаах дьылларга 500 чэкэ арааһынай билиэм үрэхчээннэр, үрүйэчээннэр, өрүстэр түһэр күөллэрэ буоллаҕа дии Байкал. Ол ол барыта түһэр, түһэр уонна буоллаҕына биир эрэ маннык Ангара диэн биир өрүс тахсар эбит Байкалтан дии. Ол били холбоһор силбэһэр сиригэр ол Листвянка турар. Ол аата буллаҕына туох баар били кутуллубут барыта ол Ангаранан бурдук биисэрэр сиринэн тахсар сирдээх. Вот. Онон буллаҕына ол били энергия барыта түмсүбүт сирэ уонна били Байкал уопсайынан оттон самая большая били самый большой запас пресной воды на планете Земля иннигинэн булана айылҕа самай били маннык Ньэҥир өттүнэн энергия өттүнэн энергетическай место силы диэн Байкал батюшка диэн Байкал батюшка оннуттан наһаа кыраһыабай легендалардаах туохтаах ону ол гид барытын кэпсээтэ хайаата холобура эмиэ итиннэ эмиэ маннык туох дьиэ көннөрү да массыынанан барыахха сөп этэ көннөрү да автобуһунан барыахха сөп этэ диэбит курдук да ону именно олох экскурсиялаах именно гид таах сырыттыбыт. Чэпчэки ыһыаната дьиҥинэ бара кэлэ тыһыынча биһэн соккуобуй онно таарыччы өссө музейга иһинчэҕин кэм туга эмит өйбүтүгэр санаабытыгар ылынан кэллэхпит таах мээнэ хараҕынан көрүөхтээҕэр гид кэпсиирдээх олох атын буолар атын хараххынан көрөҕүн истэҕин вот онон буллаҕына Эмиэ билии-көрүү өттүнэн байан-тайаан, эниэргийэнэн байан-тайаан дьиэбит курдук просто оттон биһи эбэтэр били бэйэбит төрдүбүт онно баар дуу, ото Байкалтан кэлбит аатырабыт да, оттон туох баар били тыла-өһө барыта майгынныыр дии, баай күөл, Байкал диэн уонна культуралара да майгынныыр, холобура Бурятияҕа эмиэ да биир омуктар буоллахпыт дии, аймахтыы буоллахпыт дии, аһаа. Инньэ гынан төрдүбүт хааммыт тардар дуу, олох боруоста бары бары үөрдүбүт. Байкалга сылдьаммыт, аһаа, күүс-уох ылынныбыт, алгыстаатыбыт, баҕа санаабыт эттибит. Аһаа, просто Киһиэхэ маннык хайыыр, киллэрэр маннык туох туох эрэ санаа үчүгэй баайы. Ити үөрүү муҥура суох үөрүү долгуна диэбит курдук. Уонна тоҥмокко сытара наһаа үчүгэй кыраһыабай да кыраһыабай. Мин холобура февральга ол били соҕотоҕун сылдьыбыт тренермар эмиэ бара сылдьыбытым эмиэ Листвянкаҕа онно олох муус үрдүнэн сылдьыппыт. Итинник буолбатах этэ. Быһырыыга олох олох атын хартыынаны көрөн кэллибит дии. Байкал биэрэгэр кытта Байкал биэрэгэр үктэммитим уопсайынан үһүс сырыым буолла. Аһаа уонуттан сырыы аайы атыннык көстөн иһэр буоллаҕа дии. Олох били ханна эрэ наһаа ыраах ыйын курдук иин ханаамыахха наада барыта бу турар диэбит курдук. Аһаа итинник дойдулары көрөн киһи олох били хараҕа кэҥээн, мэйиитэ ырааһыраан да көннөрү үлэттэн, бу күннээҕи түбүктэн игин сынньанарга, аһыйҕанарга итинник поездкалар, айаннар наһаа наадалар. Вот. Онтон куруутун этэбин дии, философ бар Маргулан Сисимбаев диэн оттон туох улахан бизнесмен, бэйэтин наһаа духовнай киһи, ол кини буоллаҕына куруутун этэр дии, айан диэн мээнэ буолуохтаах. Кини бэйэтэ философ, путешественник уонна туохпун эрэ дэнэрэ. И общественный деятель диэн дьон туһугар олоробун диэн да. Онон диир. Ханнык баҕарар путешествие Поездка киһиэхэ саҥаны биэриэхтээх, киһи саҥаҕа үөрэниэхтээх. Мээнэ ол пятизвездочный отельга сыта уонна били инклюзив барытын аһыы-аһыы сытар диэн ол туох да туһата суох поездка диэн хайыыр, өйдөтө сатыыр. Ол курдук аһаа төһө кыалларынан олох бэйэҕэр саҥаны ылына, бэйэҕэр саҥаны көрө, истэ Били туох быһыытынан өй-санаа өттүнэн игин үүнэргэ аһыйдарга оннук туһалаах гына сылдьа сатаан диэн этэр. Максимально оннук гына сатаатыбыт олох быыс биэрбэккэ диэбит курдук арба даҕаны уонна оттон Хайаабыппыт дьэ бастаан тиийэн бараммыт били араас улуустартан түмүстэхпитчи Томпо улууһа баар, Миирнэйдэр бааллар, да Бүлүүлэр бааллар, Үөһээ Бүлүү баар, Ньурбалар бааллар, өссө ханныктар бааллар этэй? Чэ бу биһи бэйэбит бэтэрээ эҥэрдэр баарбыт, араас улуустар бары түмсэммит Онно хаҥа тиийэммит көрүстэхпит, билистэхпитчи инньэ гынан били наһаа үчүгэйдик туох диэн толкуйдаабыппыт кинитэ вечер ужин дружбы диэн курдук бурятско-монгольскай кухнялаах оннук интерьердаах игин ресторан булан талан дьэ Оннуттан үчүгэй баайдык ыксаабакка олорон аһаабыт буолар бэрт баай буолуо этэ. Өссө үчүгэйдик ыкса билсиэбит буолуо. Онуттан наставниктан хорудах кэлэн хаалан, биһиги ыксаан кэлэн хааламмыт ситэри хайдах эрэ буолбатах курдук этэ гынан баран син биир билистэхпит дьэ. Дии туох туох эрэ иһин били бэйэбититтэн салгын таһааран да мин киммин эрэ хантан эрэ сылдьабын тоҕо академияҕа баарбыный игин диэн оннук эмиэ бэйэбитигэр кыракый презентация курдук буолла буолбута ону то барытын тэрийиэххэ оҥоруохха диэтэххэ эмиэ туох туспа мучумаан диэбит курдуктаа киһи санаатын барытын оттон сүүс киһи санаатын кыайан таппаккын биллэн турар итэҕэс-быһаҕас баар бөҕө буоллаҕа дии. Онон хайдах төһө кыалларынан олох барыларыгар туһалаах буоллун диэн, туох даҕаны мээнэ буолбатын диэн, бу бачча түмсэн, бачча ыраахха кэлэн баран, били элбэҕи ылынан барар курдук гына условия оҥоро сатаатым. Онуттан эмиэ бу биһи лидердэрбит эмиэ ону бэлиэтээн эттилэр, туох эбиккин диэннэр. Тэрийэр талааннаах эбиккин диэн эттилэр аты бэйэбэр. Онон эмиэ улахан сыанабыл ылан кэллим диэн. Аа уонна өссө ону таһынан Байкалтан кэлэн бараммыт аны сүгүн сылдьыахпыт да диэбит курдук ааһа бу чуолаан бу биһи хамаанданы кытта Николай Турышев биһиги вышестоящий биһиги наставникпыт, учууталбыт да үөрэтээччибит, сирдээччибит кэлэн көрсүөҥ этэ диэммин олох халайан хаалбыт киһини тылын ылан, иннин ылан олох туохтаан аҕалан көрсөн бу бэйэтин хамаандатын кытта мин хамаандабын кытта көрсөн тылын-өһүн этэн, сүбэлээн-амалаан, боппуруостарга эппиэттээн. барда, били официальнай оһох көрсүһүү. Онно өссө эбиитин били айыылар барытын оҥорон биэрэр курдуктар диир. Надежда Дручинина диэн эмиэ биһи хамаандабыт Академия успех вместе эмиэ улахан лидера, спикера, салайааччыта Краснодарскай крайтан кэлэ сылдьар Надежда Дручинина эмиэ кэлэн бэйэтин тылын-өһүн тиэрдэн, сүбэлээн-амалаан, бэйэтэ эмиэ үөрэн-көтөн аҕай барда. Туох диир биһи киниэхэ төрөөбүт ровно онно иккиэн төрөөбүт күннэрэ түбэспитэ, онно подарок биэрбиппит. Үрүҥ көмүс туох брошь бэлэхтээбиппит, икки кыталык маннык көтөн эрэр икки кыталык үөһэ көтөн эрэллэр уонна олох кынаттара маннык аһа биһи туохпут кынат такие логотиппит оннуттан белый стерх птица счастья диэн уонна кини бэйэтэ икки уоллаах уонна били үөһэ көтөр били успех диэн да куйаарга көтүү диэн ол оннук суолталаах ол брошь хайаабыт бэлэхтээппит онон наһаа үөрбүт этэ аһа уонна били кэлэн эмиэ махтанан хайаан барда Уонна ыйыталаһаар, аһаа, хайдах хайдах ол хайыгытый иин диир, бile туоххутун хайдах тутаҕытый, посылкаҕытыларгытын хайдах тутаҕытый да диир, туох эрэ река баар үһү дьэ улахан баҕайы онтуйгутун ол мэһэйдиир үһү дии эһиэхэ игин диир. Бэйэлэрэ бэйэлэригэр көстөллөр быһыылаах биһиги Ленабыт распутицата кинилэр кулгаахтарыгар кытта тиийбит курдук аа. Ону иҥин ыйыталаһаар интэриэһиргиир, кыраадыс хаһый диир, ону Краснодарга олорор киһи минус биэһэн алтан диэни истэн вообще олох иэдэйэ ыстаһа. В мире столько интересного диир. Ага. Вот. Үчүгэй сүбэлээн бардылар. Оннуттан наһаа насыщеннайдык, толорутук сырыттыбыт. Ону барытын наһаа үчүгэйдик кыргыттар тулуйан, барытыгар сөпсөһөн, көмөлөһөн дии бары биир хамаанда буолан сырыттыбыт. Бүтэһик делегациябыт бүтэһик чилиэнэ дьиэтигэр кэлбитэ. Дора Хабарова дьиэтэ оннук түбэһэн хаалан дьиэтин хата бэҕэһээ булбута, инньэ гынан дьэ уоскуйан диэбит курдук дьэ уһуу диэн үөрэн-көтөн олорбут. Оннук. Биһи бу академиябыт дьоҥҥо биэрэрэ наһаа элбэх. Доруобуйаҕа да доруобуйа биэрэр, үүнүү-сайдыы биэрэр, дохуот өттүнэн, финансы өттүнэн да туох карьерный да рост биэрэр, дьоҥҥо били наадалаах буолаҕын, туһалаах буолаҕын, ону иһин барытын хааччыйар буор, босхо туох даҕаны харчыны төлөөбөккөҕүн эрэ бэлэм инструмены бэлэм инструменынан үлэлиигин эрэ. Күрдьэх туттаран иһэллэр диэбит курдук да, дьэ уонна төһөнү баҕарар үлэлиэххин сөп. Ол күрдьэххинэн диэбит курдук бэйэн хайдах кыайаргынан, бэйэн тугу сатыыргынан, бэйэн хайдах өйдүүргүнэн, бэйэн хайдах ылынаргынан саамай-саамай главный олох систиэмэттэн эрэ тахсан хаалымыаххын наада уонна постоянно холобура бу окружениеҕа сылдьан били мантан ордук өссө туох баарый диэх айылаах буолара. Обычнай тэрилтэ манныгы биэрбэт. Вот. Холобура, урукку өттүгэр отол дьоло суохтук олорбутум диэн буолбатах буоллаҕа дии. Урукку өттүгэр олох суолтатын өйдөөбөккө, олох сыыһатык толкуйдаан олорбут эбиппин, неосознанно диэн. Онтон бу академияҕа дьэ ол кэлэн баран чахчы маннык эбит, инник эбит диэн дьэ маннык били долоҕойгор дьэ түһэр буоллаҕа дии, онтугайгыттан үөрэҕин үчүгэй баай туох өйдөбүллэр кэлэллэр, ол иһин буоллаҕына академияны олох муҥура суох таптыыр дьоннор бааллар да, били осознанная жизнь диэҥҥэ кэлэ эбэтэр сааһын оннук дуу, эбэтэр бу академияҕар чахчы оннук били ровно кэмигэр үктэммит буолаҥҥын бу Андрей Артурович үөрэтэр философията, өйдөбүлэ ровно били муна тэнэ сылдьар кэмҥэр маннык били сөптөөх мэйиин сөптөөхтүк үлэлэтэн игинчэ хайда эрэ барыта үчүгэйдик табыллан табыллан иһэр курдук буолат. Оттон ол ыарахаттар иһин биир бааллар. Ону ыарахан диэтэххэ ыарахан. Биллэн турар ону ытаан-соҥоон онно хайыыр санаа суох курдук оттон түтүтүү. Оттон бу кэлэн бараммын ити онно-манна группаҕа эҥин суруйсабыт, дьоннор эрийэллэр даҕаны, личкабар даҕаны суруйаллар, арааһынай били маннык туох дьоннор бааллар. Ымсыы диэххэ дуу, туох диэххэ дуу, туохтуу сатыыллар били. Чэ нууччалыы эттэххэ задевайдыы сатыыллар. Чэ көрүллүө инчи курдук да дьэ холоон үлэлээх компаниялааххыт, били санкциянан сибээстээн посылкаларбыт иһин кэлбэттэр, наһаа өр күүттэрэллэр, сорохтор кырдьык без отслежки кэлэн бараннар төттөрү игин баран эрэллэр да. Ону били академияҕа ол туһунан оттон барыта кэпсэтии-ипсэтии баар буоллаҕа дьэ аһаҕастык аһа оннук проблема баарын бары билинэбит ол иһин бу саҥа компания үлэлээн эрэр Success Together диэн дьон эрэйдээбэт гына диэн да достойно логистикалаах эҥиннээх буолуохтаах оттон барыта чаһы курдук үлэлиэхтээх диэн оттон мэктиэлииллэр аһа онон дьэ ол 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 типа дьохолоон туохтаах үлэлээх компанияҕытын хайгыыгыт, уу иһэ хайгыыгыт, арбыыгыт дьиэ хайалаах салгыннаах тыллар өстөр кэлэллэр, чувствуйдуубун да. Оннук били биһи үрдүк били вибрацияланан үөрэн-көтөн кэлбиппитин маннык хайыы сатыыр дьоннор бааллар. Түһэрэ сатыыр дьоннор бааллар, бэйэлэрэ да билбэттэринэн. Аһа, били үрдүк вибрация уонна намыһах вибрация маннык хайыы буоллаа дии. Аһа, оннуктар иһин буолуохтара кыргыттар, ону туохтааххытый? Оннукка олох син биир итинник хаһан баҕарар баар, ханна баҕарар баар, ол биһиэхэ эрэ буолбатах, ханнык баҕарар эйгэҕэ баар. Ким эрэ үчүгэй буолаары гыннаҕына, эбэһээт кэннигиттэн тардар, туора иннигэр бэрэбинэ уураан биэрэр дьоннор бааллар. Ол оттон олох сокуона буоллаҕа дии. Үрүҥ да баар, хара да баар диэбит курдук орто да баар. Вот. Биһи даҕаны оннук айылаах ол идеальный буолбатах буоллахпыт дьэ. Оннук үчүгэйгэ үөрэнэ сатыыбыт, үчүгэйи тарҕата сатыыбыт. Онуттан таҥара көрөр үөһэттэн ол иһин көмөлөһөр араас араас балаһыанньанан, араас дьоннорунан, араас үчүгэйинэн ити наҕараадалыыр. Куйаарбыт, таҥарабыт, халлааммыт, айылҕабыт, дьи өбүгэлэрбит. Кэлбиппитин кэнниттэн, между прочим, һэ, кэлбиппитин кэнниттэн ити кыргыттар эмиэ личкаҕа да кэпсииллэр, арааһынай дьикти бөҕөтө буолан эрэр үчүгэй өттүгэр, туора маннык били туох арыллан кэлэр курдук. Киинэҕэ маннык баарбыт, портал арыллан кэлэрин курдук. Аһа. Элбэх киһи бизнеһи да интириэһиргээн эрэллэр, эмискэ баҕайы үөйбэтэх-ахтыбатах дьонноро, продукцияны да элбэх киһи интириэһиргээн эрэр да, сорох орохторго өлөн хаалбыт сибэккилэрэ үүнэн тиллэн кэлбит, наһаа үчүгэй, аһа, олох Наһаа интэриэһинэй батта барарыгар өлөн хаалбыт үһү, олох өлбүт өллө диэбит, хаппыт диэбит сибэккитэ кэлбитэ баһаалыста олох бу билигин күн уһуу илик ээ батта саас буола илик баһаалыста олох хаартыскатын ыыппыта маннык иккилии хэбэ өссө биир биир хэбирдэх таххар сирдэн олох иккилии буола буола хэбирдэхтэр таххыбыттар наһаа интэриэһинэй барыта оннук дьэ ким эрэ кэлбэтэх посылката тиийэн кэлбит Барыта оннук туох өттүгэр үүнүү-сайдыы кэҥиир өттүгэр, сырдыыр өттүгэр инник балаһыанньалар бааллар. Ону ити барыта туох үлэлиир? Аһа, үчүгэй энергия үлэлиир, үчүгэй үчүгэйгэ тардыһар энергията үлэлиир. Биһи үчүгэйи аҕалбыппыт, ол иһин оннук үчүгэй эмиэ тардыһар. Барыта били туохтан кэлэр. Ону эмиэ өйдөөн көрөн эмиэ махтаныахха наада онно. Аһаа, олох күн аайы махтанын диэн биһи шоурабыт үөрэтэр, диэн наставникпыт үөрэтэр. Ону наһаа, наһаа үчүгэй. Ону наставник үөрэтэрин этэрин ити будьте благодарны, молитесь игин дииллэр диир дии ити ити олох ити ити чахчы үлэлиир күлүүстэр. Ити итини хатаатахпытына дьиҥэр наһаа боростуой ээ. Итини хатаатахпытына барыта олох хайдах эрэ тып-тап курдук барыта маннык үчүгэй баайдык сааһыланан баран иһиэҕэ. Хаамай итини хатыахха наада. Күн аайы махталлаах буолары. Олох оҥорон көрөөрүн олох. Күн аайы олох оҥорун. Бастаан наһаа дьиибэ буолуоҕа. Через себя билэр киһи оҥорор дьэ хайдах эрэ искусственно. Ону ол да буоллар олох систиэмнэ олох оҥорон иһин, оҥорон иһин, оҥорон иһин, оҥорон иһин. Мин наһаа били ол финансовай туох туох кэммэр бастаан кырдьык ыарахан баҕайытык били үлэбиттэн уурайа уурайабын соҕотоҕун хаала хаалабын диэ туох бөҕө стресс бөҕө ол сылдьаммын наар ситиһиилээх дьону истэр этим уонна соҕуура дэтэр этэ будьте благодарны диэн наар ситиһиилээх дьону истэр этим онно кинилэр буоллаҕына бары этэллэр чисто бары этэллэр Бары бары итэҕэллээхтэр, бары уонна махтанара сатыыллар уонна молитваны сатыыллар. Ону буоллаҕына молитваҕа була наар көрдөһүү дибиһиэнэ оннук буоллун, маннык буоллун иин диэн наар биһи маннык ыларбытын эрэ толкуйдуубут, биэрэрбитин толкуйдаабаппыт дьэ. Махтана махтаныахха наада эбит наар. Олох барытыгар өйдөөн көрөн барытыгар махтана сылдьыахха наада. Аһа ол ону мин били бэрээдэгэ суох буоламмын дьиэбит курдук тэтэрээккэ оһоруммутум, кумааҕыга оһорунар буолан барбытым. Ол иһин онтукайым ити барыта үлэлээн итинник буолан таҕыста холобура. Олох чахчы оннук. Туох да сымыйата суох оннук. Уонна хайдах быһаарыаххыный? Ол мин холобура мин үчүгэй буоламмын дьэ мин оннук гынным иһин диир кыаҕым суох. Ити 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 сокуон үлэлиир ити. Махталлаах буолуу сокуон үлэлээн ол үчүгэй энергия барыта эргийэн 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 улааттар улаатан инник буолар. Онтон эһиги эмиэ оннук оҥоро үөрэниэххит, онтон эһиги эмиэ дьону оннук үөрэтиэххит, оннук бара туруо буоллаа дьэ маннык үчүгэй энергия. Үчүгэй энергия, үрдүк вибрация. Вот. Эһиги үчүгэй энергиялаах ырыттаххытына, тулалыыр дьоҥҥут эмиэ оннук буолуохтара. Өйдөөбөт дьоннор син биир бааллар, особенно чугас дьонноруун да дьиҥин араастаан үтэн анньан көрөллөр. Аха. Үтэн анньан көрүөхтэрэ, өһүргэтэ да сатыахтара, кыыһырда сатыахтара. Ону олох били кулгааххын бүөлэн бараҥҥын сырыттаххына барытыгар реакциялаан олох били тырыттаҥнаан били бэйэҕиттэн куһаҕан тугу тылы-өһү таһаардын, куһаҕан эниэргийэни таһаардын, ол эмиэ оннук бааток били туох курдук снежный ком курдук улааттар улаатан иһэр. Истибэтэх, билбэтэх, көрбөтөх буолан бараҥҥын наар бэйэҕиттэн үчүгэй эрэ таһаарарыттаххына оннук сэниэ барыта сразу уларыйбат. Эн даҕаны сразу уларыйбаккын. Боруоста кыһаллыахха наада, бэйэни тутан туран олох. Артык кыһыйаҕын олоо искэр боруоста оргуйан олорор гына кыһыйаҕын буоллаҕа дии. Уонна тойгун таһаарбаккын. Бэйэҕин туттунаҕын уонна билигин ыһыллан-тоҕуллан этиһэн киирэн бардахпына, ытаан-хоҥоон киирэн бардахпына последствиета түмүгэ хайдах буолуоҕун хараххар оҥорон көрөн баран кэбиис диэн баран олох тахтан кэбиһэх хайдаары гынаҥҥын аһарынан кэбиһэҕин. Конечно, ол наһаа ыарахан бастаан. Ту-ту-ту. Ону буолбатын, конечно. Вот. Аны киһи бэйэтэ бэйэтиттэн сөҕөр дии, бэйэм бэйэбиттэн сөҕөбүн холобур мин испиттэн инник тыллар таххаллар эбит дуу игин диэн. Оттон чахчы барытын ити ити бу һырыы барытын көрдөрдө ити холобура. Ити кэпсиирбин, ити практика оҥорбутум, ити тугум, ити түмүгэ ити барыта ити эһиги буолан түөрдэн буолан сылдьыбыппыт. Наһаа уонна тем более наһаа ситиилээхтик этэҥҥэ олох. сылдьыбыппыт. Ити ити буолан таҕыста дьэ. Блин, олох блин, сто тысяча раз уверена диэбит курдук. Наставник үөрэтэрэ Андрей Артурович үөрэтэрэ тиэрдэрэ олох барыта үлэлиир. Просто кинини истиэххэ наада. Били олох кип-киэҥ кулгааххынан, уп-улахан хараххынан көрүөххүн наада. Уонна олох кубка курдук бүтүннүү маннык олох мэйиигэр киллэриэххэ наада уонна өйгүнэн сүрэххинэн ону барытын маннык үлэлэтиэххэ наада действие оҥорон. Аны Андрей Артуровичпыт кэлиэх буолла. Дьэ ол кэлэрин туһугар үлэлиибит. Олох хас күн аайы, хас күн аайы академия туһунан, наставниккыт туһунан, академия туһунан күн аайы олох туох эрэ бу аан дойдуга эһигиттэн олох исходящий поток тахсан иһиэхтээх. Оччоҕуна биирдэ туох эрэ кэлиэҕэ. Билигин олох наар биэрэргэ сылдьаҕыт олох. Биэрэргэ, биэрэргэ, биэрэргэ. Хаччынан диэбэппин информацияны биэрэҕит, энергияны биэрэҕит, бириэмэҕитин биэрэҕит, уураҕыт, кыһаллаҕыт төһө кыалларынан. Оччоҕуна оннук барыта маннык эргийэн кэлиэҕэ кэллик. Вот, наһаа үчүгдүк олордубут, стабильно олох 10, 11, 12 киһи буолан иһиттигит, кэпсэттибит, олох чувствуйдуу олорор курдукпун эһигини иһиндьэххэ туох киһи үөрэ-үөрэ үлэлиир дойдута Биллэн турар, наһаа нагрузкаланнахха кыратык утуйан ылан бараҥҥын эмиэ хайаан кэлэҕин, тиллэн кэлэҕин дьиэ курдук аһаа киһи олох били өлөн түһэр үлэтэ буолбатах, киһи үөрэ-көтө дьиэтиттэн онто сылаас дьиэтигэр олорон эрэ үлэлиир үлэтэ онон дьыкытаатын уонна Элбэх киһи били Сахабыт сирэ элбэх киһи биллин, туһаннын, олоҕун уйгутун тупсардын. Вот болҕомтоҕут иһин махтал, доруобай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха. Көрсүөххэ диэри.